tikacheza nao, tikaimba nao, lelo wachoka pamaso. Madzulo abwino Amalawi tonse. Madzulo ano ndi nthawinso ina imene Mulungu walola kuti tikhale nayo, makamaka pamene dziko la Malawi lili pa chisoni chachikulu. Ndizoona thambo latigwera, ndizoona mitima yathu ndiolemedwa, ndizoona tataya mtsogoleri wathu wachiwiri wa dziko lino, komanso abale ndi alongo amene tataya limodzi ndi mtsogoleri wathu. Mawu amodzi amene ndikufuna ndilankhule ndi otilimbikitsa. Kuti kumadzulo ano ndifuna nditenge nthawi kulankhula mawu achilimbikitso, pozindikira kuti nthawi ngati izi mitima imalema ndipo mawu amasowa, chochita chimasowa. Koma chimodzi chimene ndidziwa nchonena kuti mawu a Mulungu alipo kutilimbikitsa. Kuti Amalawi anzanga, abale anga, alongo anga, mmene inu mumvera ndi mmenenso nditimvera ngati Malawi. Ndiyamike Mulungu chifukwa mkati mwa zonsezi iyeyo alipo kutilimbikitsa kuti pasa chiyembekezo. Chipepeso choyamba chipite kwa mtsogoleri wathu wa dziko lino amene wataya wachiwiri wake amene amagwira naye bwino ntchito. Tipepesenso ku banja lonse la kwa Chilima. Tipepese ku mabanja onse amene akhuzidwa. Tikudziwa munali woyendetsa ndege mmenemu, munali onse otumikira limodzi ndi vice president. Onsewa ndi okhuzidwa ku mabanja kwawo. Madzulo ano ndiperekenso chipepeso kwa amenewo, ngakhalenso kwa ife tonse Amalawi amene takhuzika ndi imfa imene yatigwera pa dziko lino. Okondedwa, madzulo ano tikhoza kulimbikitsika chifukwa mawu a Mulungu alipo, ndipo mawu a Mulungu amapasa chiyembekezo. N'chifukwa chake ndifuna ndikutengereni ku mawu a Mulungu madzulo ano, makamaka kuchokera mu uthenga wabwino wolembedwa ndi Yohane, makamaka chapter 14, chimene ndiwerenge ndime kuyambira namba 1 mpaka na namba 6. Pamenepo pali mawu amene ali otsogolera kunena kuti Yesu aneneratu zakubweranso kwace. Ndime namba 1 ikunena kuti mtima wanu usavutike. Mokhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Mnyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Ngati sikudali kutero ndikadakuwuzani inu, pakuti ndipita kukakukonzerani inu malo. Ndipo ngati ndipita kukakukonzerani inu malo, ndidzabweranso, ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene ineko mukakhale inunso, ndipo kumene ndinkako ine mudziwa njira yace. Tomasi ananena ndi iye, Ambuye, sitidziwa kumene munkako, tidziwa njira bwanji? Yesu ananena naye, Ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Tipemphere. Atate wathu, Mulungu wathu wabwino, Mulungu okhulupirika, amene palibe chimene chimatichitikira ife anthu choti pamaso panu chimakuzisimutsani. Tikuyamikani kuti Mulungu ndinu wachikhalire, ngakhale mdima wabi utatigwera, ngakhale zoti khumudwisa zitatigwera ngati chimene chatigwera ife ngati dziko. Inu Mulungu mulipo ndipo ndinu wachikhalire, simmasintha ayi. Muli yemweyo dzulo, lero ndi ku nthawi zonse. Tikuyamikani chifukwa cha mawu amene tawerenga madzulo ano. Mulole kuti mawu amenewa amene ndiwo mkate wa moyo apereke chilimbikitso kwa ife tonse Malawi pamene tikulimbikitsana kupyolera mawu amenewa. Mzimu Woyera amene ndi mtonthozi wamkulu, mutenga ulamuliro kutonthoza mitima yathu imene yalema, yathodwa chifukwa cha kuchoka kwa abale bathu pakati pathu. Tikukuyitanirani kuti mutitsogolerenso nkulingalira kwa mawu amenewa. Ndipo kwa inu kukhale ulemu ndi ulemerero. Mu dzina la Yesu Kristo tapemphera.
amen. Wokondedwa, ndawerenga ndime imene ndi uthenga wabwino olembedwa ndi Yohane. Ndimalingalira uthenga umenewu poona kuti uli mchilankhulo chimene tikhoza madzulo ano kukhala nako, kulumikizana, kuchita lireti ndi zimene Yesu adalankhula apa ndi zimene ife tikumana nazo. Mawu amene wakubwera kuti Yesu ali kumfupi, chifupifupi kuti tsopano moyo wake uchotsedwa pa dziko lapansi muimfa. Ndipo adakhala ndi nthawi imene adakhala ndi chakudya cha madzulo limodzi ndi ophunzira ake. Mmenemo tikalingalira mu chapter 13 atatha tikumva zimene zidachitika mmenemo kuti anasambisa mapazi ophunzira ake. Komanso mkati mwa mmenemo tikumva kuulula kunena za kuti Yudasi adzampereka iyeyo. Koma ano mu chapter chimene cha chapter 13 chili ndi mawu amene akuyamba kulongosola za chinthu chimene chichitike. Makamaka ndifuna tilingalire verse 33 mu chapter cha 13 icho. Akulankhula Yesu kwa ophunzirawo kunena kuti, tiyana katsala kanthawi ndikhala ndi inu. Mudzandifunafuna ine, ndipo monga ndinanena kwa Ayuda kuti kumene ndinkako ine, inu simungathe kudza, momwemo ndinena kwa inu tsopano. Ndipo ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi mnzake. Mwa ichi adzazindikira onse kuti muli akuphunzira anga ngati muli nacho chikondano wina ndi mnzake. Tipitire verse 36. Simoni Petro ananena ndi iye, Ambuye mumuka kuti? Yesu anayankha, kumene ndimukako sungathe kunditsata ine tsopano, koma udzanditsata bwino lomwe. Petro ananena ndi iye, Ambuye sindingathe kukutsatani inu tsopano chifukwa ninji? Ndidzataya moyo wanga chifukwa cha inu. Yesu anayankha, moyo wako kodi udzautaya chifukwa cha ine? Indetu ndinena kwa iwe, asanalire tambala udzandikana ine katatu. Okondedwa, mmene tikulingalira nkhaniyi ndifuna muone anthu awiri awa amene ali ndi mafunso. Woyamba ndi ameneyu Petro, amene ali mchidwi atamva kuti Yesu akusonyeza kuti pakupita pa nthawi awachokera pakati pawo. Ndipo funso limene talimvalo kuti mukumuka muti, ndi funsonso limene talimva kuti munthu wina wotchedwa Thomas adalifunsa chifukwa anadabwa kuti kodi Ambuye njira imene mukupita ife sitidziwako, tidziwa bwanji? Anthu awiri wana adabwa malankhulidwe a Yesu. Okondedwa, nthawi zina munthu wamkulu akamati akuchoka pakati pathu, nthawi zina amalankhula zilankhulo zimene zimatha kulosera za chimene chichitike, makamaka mmene tikuonera nkhani kuchoka kwa Yesu pakati pawo. Koma nkhani ikulankhulira chomwecho zikutionesa chithunzithunzi malinga ndi ndime namba 1 imene tilingalire kwambiri pamene pakuchokera mutu wathu madzulo ano, umene ndifuna tilimbikitsane chifukwa mawu akutiuza kuti Yesu adalankhula ndi anthu awa. Makamaka chifukwa cha zimene adalankhula kuti kanthawi pang'ono mudzandiona, kanthawi pang'ono ndidzakuchokerani. Chimenecho chidawakhumudwitsa anthuwa. Chimenecho chidaonetsa kuti moyo wawo tsopano ukhale pakakasi, moyo wawo tsopano ukhale obalalika. Ndi Yesu akulankhula mawu kunena kuti mtima wanu usavutike. Madzulo ano ndifuna titsindike mawu amenewa ngati mutu wakulu wa chilimbikiso chimene ndifuna tigawane. Okondedwa, mtima wanu usavutike. Amalawi, ndizoona mitima yathu ndiyothodwa ndiyolemedwa, koma tiye tigwire mawu amene Yesu Khristu akulankhula pano kuwuza ophunzira ake kuti mtima wanu usavutike. Funso nkumati, nchifukwa chani Yesu akudziwa kuti achokera pakati pawo? Nchifukwa chani Yesu akulankhula mawu amenewa akudziwa kuti anthu awa moyo wawo kwa zaka zitatu akhala naye, kwa zaka zitatu atumikira naye, kwa zaka zitatu aona chikondi, aona utumiki wa Yesu wodabwitsa, yemweyo awachokere pakati pawo? Zinayenera kukhala zolemetsa, zinayenera kukhala zowawa, zinayenera kukhala zinthu zozunza, zosautsa m'maganizo. Mandifuna ndikuoneseni zinthu zingapo. Choyambirira kunena kuti anthu awa anayenera kukhala okhumudwa, anayenera kukhala omva kuwawa, chifukwa mkati mwa miyoyo yawo munali chiyembekezo chonena kuti Yesu Khristu ameneyu posachedwapa akhazikitsa ufumu.
malinga ndi chikhalidwe cha nthawi imeneyo anthu awa anali nkukhala nkuyembekezera, nkumayembekezera kuti tsiku lina lake Yesu akhazikitsa ufumu, chifukwa anthu anali pansi pa ufumu wa Chiroma. Ndi amayembekezera kuti kubwera kwa Yesu ndi nthawinso yakuti achoke mu goli la Chiroma. Na munthu amene amamuyembekezera kuti atitengera kufulu ku goli limene la ulamuliro umene takhala tilimo wa Chiroma, amene yakutiuza kuti achoka pakati pawo. Chimenecho chitionetsere kuti nchifukwa chake Yesu akamalankhula mawu onena kuti mitima yanu isafike povutika, let not your hearts be troubled. Akulankhula mawu amene chifukwa kudziwa kunena kuti anthu awa amene akhumudwa awa, amene miyoyo yawo yasautsikawa, chimodzi choti timvetsetse madzulo ano chiyembekezo chawo chimene adali nacho choyembekezera kuti ufumu umene akhazikitse Yesu posachedwa chapita chimenechocho. Ndikukhulupirira ndi mmenenso mitima yathu ikwawira lero kuti nali chiyembekezo chosiyanasiyana kwa ife amene tataya abale wathu, ngakhale mtsogoleri wathu amene anali wachiwiri wa dziko lino. Tinali ndi ziyembekezo, we had full of hopes pa abale athuwa, akwanirisa ichi, achita ichi, atifikisa apa, atitengera apa. Tinali nazo ziyembekezo zosiyanasiyana. Lero mwina nkumaona kuti chiyembekezo chija chapita basi. Our hopes have been dashed. Mwina so sitikuonanso kuti pachitikanso china chabwino. Ndi mmene zinalili ndi makosanawa. Amaona kuti ngati mkuluyo achoke pakati pathu, ngati Yesu akuchoka pakati pathu, ife chiyembekezo chathu chatha. Funso nkumati, kodi zimene zidafika pamene pa chifukwa chani? Choyenera kuzindikira nchonena kuti mioyo ya anthu awa masiku onse amene anamutsatira Yesu, masiku onse anakhala na Yesu, anali nchiyembekezo chimenecho kuti ayi mkulu amene tsiku lina lake mmene tikumuonera ndi machitachita akewa amene akhazikisa ufumu pano pakati pathu umene utipulumutse ku ufumu umene takhalamo nthawi yayitali wa Chiroma. Adali nchiyembekezo chimenecho mkati mwawo. Komanso tikatengera mmene ophunzira amalankhulira zilankhulo zawo akamakhala ndi Yesu, Yesu adali mmodzi amene kwa iwo chidali chodalirapo, chiyembekezo chidali pa iye, ndipo iwo adasiya zonse ndi kumutsata iye. Amene mukumbukira bwino Petro adalankhulapo mawu, tasiya zonse ndi kutsatani inuyo. Now, anthu adasiya zili zonse nkunena kuti ife tiyenda ndi Yesu, ife tikhala ndi Yesu. Munthu amene munayikapo chiyembekezo chanu, munayikapo kudalira kwanu, wakuchokerani pakati pathu, mtima wanu sungakhale wokondwa. Mmenenso tilili ife Amalawi. Tidayembekezera zambiri pa mtsogoleri wathu wachiwiri wa dziko lino. Tinayembekeza zambiri pa atsogoleri onse aja amagwira naye ntchito, ngakhale aja amene amatumikira mu ndege ija, onse aja konse kumene tachokera kumabanja, aliyense amayembekezera zambiri pa iwo. Kupezeka kuti pakati pawo achoka lero ndi chowawa, ndi chopweteka. Mmene zinalilinso ndi ophunzirawa. Anthu amenewa adayenda naye Yesu, wophunzirawo adakhala naye Yesu, adaona utumiki wake wazodabwitsa. Even nthawi zina amaona chodabwitsa chakudya, chodabwitsa cha machiriso. Kumumva kuti akuchoka pakati pawo zidali zinthu zowawa, zidali zinthu zopweteka. Ndifake Yesu poilingalira mitima mwawo, powaona zimene akuganiza mkati mwawo, kuti mtima wanu usavutike. Madzulo ano amayenda abambo, mtima wanu ndikudziwa ukudusa nyengo zowawa, muli ndi mafunso amene mayankho ake palibe. Ndikudziwa mwalira, mukulira, mulirabe, koma chimodzi nchonena kuti mawu a Mulungu pano akutilimbikitsa kuti mtima wanu usavutike. Chachiwiri chimene ndifuna tichilingalire kuti nchifukwa chani Yesu akuwauza mawu amene wawo, let not your hearts be troubled. Nchifukwa chonena kuti anthu awa akhala akukamba, Yesuyu akhala akuatsimikizira kuti inetu ndichoka. Sinkhani yongoyang'ana kuti akhazika ufumu okha, koma amayang'ananso kuti mukulankhula kwake samabisa, amatabe kwaonetsera kuti posachedwa patu ndichoka ine, kanthawi kena muzandisowa. Chimenecho chonena kuti achoka pakati pawocho, choti walankhula momasuka. Mwina lero tikhumudwe fa abale athu sadatiuzi kuti achoka ayi. Mwina lero tikumva kuwawa chifukwa sadatipatse mawu omaliza.
Mwina lero tikumva kuwawa chifukwa okondedwa athu palibe pamene tinayembekezera akutiuza kuti simbwerako kumene ndikupitako. Ayi, tinahagana nawo, tinalankhula nawo, nkumayembekezera kuti abwerera tikumana. Nzowawa zoonadi. Awa ophunzira zimawawa iye alipompo, komanso akuwauza kunena kuti ndichoka kanthawi pang'ono, muzandisowa kanthawi pang'ono. Adakhumudwa makamaka chifukwa choti adadziwa kuti achoka pakati pawo. Kuchoka kwa Yesu pakati pawo kumeneko kudathyola nsanamira za miyoyo yawo yonse. Chifukwa anthuwa adafika pomamudalira. They had come to depend and to rely on him. Amadalira ndi kuyembekezera pa iyeyo. Nawo amene amamuyembekezera, amene amamudalira akuchoka pakati pawo. Sichophweka okondedwa, ndikudziwa ifenso timadalira, timayembekezera zambiri pa abale wathu ndi alongo athu amene tawataya. Kodi nthawi ngati imeneyi Yesu akutilimbikitsa chinthu ichi tiphunzire monga adalankhulira ndi ophunzirawo. Makosana awa nthawi zonse amakhala ndi chikondi ndi kukondwera akamakhala ndi Yesu. There was always love and excitement around him. Akakhala na Yesu pamakhala chinthu chimenechi, kumva kukoma, kumva kukondedwa, komanso amamva kukondwa mkati mwawo. Excitement imeneyoyo. From nowhere, that excitement disappeared. Ifenso timakondwa kwaona atsogolero athu aja, kwaona alongo athu aja, kwaona ana athu, kwaona bambo athu, alongo athu, kwaona amene aja pakati pathu nkumagwira ntchito zosiyana-siyana. We were full of excitement, full of hope. Koma from nowhere lero atichokera pakati pathu. Mitima yathu ndiyoswekadi. Koma Yesu akuti mtima wanu usavutike. Makosana awa adali anthu amene adakhala na Yesu for 3 years. Ndese amaganiziranso kuti izizi nzotheka after 3 years titakhala naye chomwechi. Atichokerenso pakati pathu. They had bonded. Ubale wawo udalumikizika bwino. Ubale wawo udakhala omangiririka bwino. Munali chiyanjano chomamvetsetsana. Yesu amadziwa anthu ake, ophunzira amamudziwa Yesu nthawi zambiri m'malankhulidwe ake. Zimaonesa kuti pali ubale wabwino kwambiri. Inuyo mukumbukira kuti ngakhale Petro siku natanena kuti apongozi ake adwalika, Yesu adapita kunyumba kwa Petro. He cared. Now, amene amasamala chomwecho oti akhoza kufika kunyumba kwa uphunzira wake nkudza mchirisa mpongozi wake awachokere pakati pawo. Inunso ndinu mboni kuti mtsogoleri wathu wachiwiri amene watichokera pakati pathu watitumikira madera ambiri. Abale ndi alongo atichokera pakati pathu atitumikira kwambiri. Ndinamva umboni wina umene umanenedwa za Mai Shanelo, amayi amene anatumikira Malawi ino kuthandiza ana amasiye munjira zambiri. Ambiri lero ani ndi umboni wa zabwino zimenezo. Ndizowawa kwambiri, ndizopweteka kwambiri kuti achoka pakati pathu. Monga mmene adamvera ophunzirawo kuti munthu amene takhala naye zaka zitatu lero akuti atichokere pakati pathu. Sinali zowawa. Ndikuyembekezera chimenechi kuti nchoonadi. That's reality imene mukuimva inuyo. Mabible kutitsimikiza pano kupyolera mwa Yesu Kristo akuti chani? Mtima wanu usavutike. Let not your heart be troubled. Adadziwa kuti this is reality. Nzoona zimenezozo. Mtima wanu, mtima wanga ndiwogwedezeka kumene. Tagona mochedwa chifukwa timafuna abe titsatire chilichonse chifukwa amene achanda abale athu alongo athu. Kugwa kumene iwo agwa kuchoka pakati pathu ndi chinthu chimene ifenso chatifinya, chatilemera. Ndipitirira kufotokozera chachitatu chimene tikhoza kuona kuti chifukwa chani Yesu akulankhulira kuti mitima yanu isakhumudwe. Let not your hearts be troubled. Ichi nchifukwa chinanso chachikulu. And chimenechi nchifukwa chimodzi chimene anthu ambiri ndikudziwa, ngakhale including myself here. Nchowawa nthawi zambiri zikachitika zomwezi pamakhala uncertainty of the future sopano. Kuti tsopano tsogolo athu likhala bwanji. Analipo anthu ambiri mu nthawi ya Yesu amene ndikuyankhula kuyang'ana gulu la ophunzira, ngakhalenso akadakhalapo gulu lonse limamudziwa Yesu bwino, kuti limve mawu amene wawo kuti Yesu akuchoka pakati pawo. That uncertainty inayenera kuwapangitsa kuti anthuwa amve kuwawa mkati mwawo, chifukwa ambiri adaona kuti moyo wawo
udamva kukoma, udadyerera utumiki wa Yesu, adathandizika mu utumiki wa Yesu, adachiritsidwa, adamasulidwa, adaomboledwa mu njira zambiri. Yemweyo amene adapereka chiyembekezo adasintha miyoyo yawo achoke pakati pawo, zinali zowawa kwambiri. Chomwechonso mmene abale athu achokera pakati pathu, ndikudziwa tikumaziona tsogolo lathu very uncertain. Sitikudziwanso kuti what will our future be. Funso limene likhoza kukhalapo, how will I survive? How will we survive? How will we get by? Tidutsa bwanji, zitheka bwanji, pakuti nsanamira imene ife timatsamirapo yaguluka. Ndi zowawa. Yesu akamati mitima yanu isakumudu, akudziwa chimene chocho, kunena kuti anthu awa chiyembekezo awo chagwedezeka. Anthu awa pamene amatsamira pasokonekera, koma mawa lawo likhala bwanji. Adali amenewa potsamira pawo, podalira pawo, koma Yesu akuti chani? Mitima yanu isakhumudwe. Nkumati titaona zinthu zitatu zimene zilankhula zokondedwa, nkumati kodi lilipo yankho limene Yesu akupereka kufunso limeneli loti mitima yanu isakhumudwe? Yes. Tikangana ndime zomwe zimene ndawerengazi, mupeza okondedwa kuti mmene motu wapereka mayankho to the troubled hearts. Ndifuna ndikuoneseni zinthu zitatu zimene Bible ili pamene tikuthamangira kumapeto kwa nkhani imene nabwera nayo madzulo ano. Ndifuna muone chinthu choyamba chimene Yesu akulankhula atanena kuti mtima wanu usavutike. Next akunena kuti chani? Mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Yankho kwa mitima imene yasweka, kwa mitima imene yabalalika, loyamba ndilonena kuti khulupirirani Mulungu. Khulupirirani Mulungu. In other words, trust God. In other words, Yesu amanena kuti trust me. Akuti mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Ndimati ndikulimbikitseni mu nthawi ngati iyi, potsamira panu, podalira panu pakhale Ambuye. Pothawira panu, pothawira pathu pakhale Ambuye. Yesu akuti khulupirirani Mulungu. In other words, dalirani Ambuye, yembekezerani pa Ambuye, kuti ameneyo ali ndi chitonthozo, ali ndi mphamvu yotisunga mu nthawi ngati iyi. Ndi pemphero langa, okondedwa amene tonse tabalalika, tonse mitima yathu ndiyo wawa, tiye ntike chikhulupiriro chathu mwa Ambuye. Tiye ntidalire Ambuye kuti atitenga, atipyoletsa, atipambanitsa masiku andima umene watigwera pakati pathu. Choyamba chimenecho chimene Yesu akuwauza. Chachiwiri chimene mufuna muchione ngati yankho, nchionena kuti akufotokozera mu verse 2, mnyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Yesu akuyang'ana kutsogolo, akuyang'ana the glorious future kumene tikupita ifeyo, kuti tsiku lina tikachoka pa dziko lapansi pano kodi tikulowera kuti. Ndi akualimbikitsa chimenechi kuti mu nyumba ya Atate wanga alipo malo ambiri, ndipo ndikupita kukonzerani malo. Akuwauza zimenezi kuti ndichoka, koma chimene ndikuchokera pano, choti ndikutsimikizireni kuti ndikuchokera pano, sikungochoka kusiyani ayi, koma ndikupita kukonzerani malo. Ichi nchinthu chimodzi chimene chikuyankha funso lokuti makosanawa akhale nako kudekha mitima yawo, chifukwa akuchoka, chifukwa choti akupita kukakonza malo. Okondedwa, iwo amene achoka ali mwa Ambuye ali nawo malo amene Ambuye Yesu wapita kukakonzera. Anthu awa amayenera alimbike mtima kuti akupita kukakonza malo. Mu nyumba ya Atatemo muli malo, akukakonzera malo kuti iwo tsiku lina akapeze pofikira. Davide amandisangalatsa akulankhula kuti ndidzakhala mu nyumba ya Mbuye wanga kwa nthawi zonse. Akunena kuti I shall dwell in the house of the Lord forever. Muli malo mwa Ambuye amene tikhoza kukhalamo ndi chiyembekezo nkumadalira. Muli malo mwa Ambuye mmene ife tikhoza kulimbika mtima ndi kumayang'ana pa Iye ngati chiyembekezo chathu. Makosanawa mawa lawo linasokonekera, koma apa Ambuye akuwaonetsa kuti we have a bright future. Tinalo tsiku lina limene tikakhala ndi chimwemwe, tikakhala ndi kukondwera, tikayimabe mwa Ambuye wathu Yesu Kristo. Akuwaonetsera kuti your future is secured. Musadere nkhawa okondedwa, ngati Yesu ndiye Mbuye wanu, ndiye mpulumutsi wanu, your future is secured in Him. Muli nalo tsogolo mwa Yesu, chifukwa walonjeza ndikupita kukakukonzerani malo. Chachitatu chomaliza chimene ndi yankho la funso lonena kuti chifukwa chani Yesu akuti mitima yanu
isavutike. Let not your hearts be troubled. Why? Chachitatu ndifuna ndikuonetseni amayi ndi abambo kunena kuti Yesu akufotokozera makamaka mu ndime namba 3, ndipo ngati ndipita kukakonzerani inu malo ndidzabweranso. Yesu akubweranso kudzawatenga, akuwalimbikitsa makosanawo kuti mitima yanu isade nkhawa chifukwa posachedwa ndikhala ndikubweranso kudzakutengani. Wokondedwa, ichi nchiyembekezo cha ulemerero chimenecho kwa ife amene tatsala. Nkofunika tipange ubale ndi Yesu Khristu ameneyo, kuti tsiku lina limene Yesu akubwera ife tidzakhala amodzi okwatulidwa naye, ife tidzakhala amodzi otengedwa naye, chifukwa pamene dziko likutikuta ndi mdima, Yesu akutionetsera pano kuti kuli malo amene ndikukonzerani. Thomas akufunsa funso lovuta kwambiri kuti kumene mukupitako ife sitikukudziwa, ndipo njira yake sitikuidziwa. Amayi ndi abambo, ndikuonetseni liwu limene lili lomaliza ndipo liwu la mphamvu kwambiri. Verse 6 ikunena kuti Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Ndimafuna ndikuonetseni ichi kuti makosana apa amene amadankhawa, pamene amakhumudwa kuti zikhala bwanji, Yesu akuwauza ndikupita kukakonzerani malo kuti inu mukafike kumeneko. Okondedwa, Yesu akuwatsimikizira makosanawo kuti kumene tikakonza maloko, kumene kuli malo achiyembekezoko, kumene kuli kopita wina aliyense amene akhulupirirako, kumeneko kuti ukafikeko ndiye njira yake ndi ineyo. Kumeneko kuti ukafikeko choonadi chake ndiye ineyo. Kumeneko kuti ukafikeko ineyo ndiye moyo. Yesu akuti ine ndiye njira, ineyo ndiye choonadi, ineyo ndiye moyo. Okondedwa, Yesu alipo monga njira yakupitira kwa Atate. Yesu alipo monga njira yolumikizana ndi Mulungu. Yesu alipo monga njira yoti ife tipezere moyo. Moyo ulipo mwa Yesu, akuti ineyo ndiye moyo. Mukampeza Yesu mwaupeza moyo. Mukampeza Yesu mwayiziwa njira yopitira kwa Atate. Mukampeza Yesu mwachiziwa choonadi, choonadi chimene chimamasula munthu, choonadi cha moyo chili mwa Yesu Khristu. Ndifuna pamene tikutseka madzulo ano amayi ndi abambo, ndikutsimikizireni chinthu chimene nchilimbikitso chimene Mulungu adalankhula ndi munthu uja mtumiki wotchedwa Yoswa mu Yoswa chapter 1. Titsekere pamenepo madzulo ano kuti titaona mawu amenewa oti mitima yathu isa khumudwe kapena kuti isavutike. Let not our hearts be troubled. Ndifuna tilingalire mawu amene nditsekere madzulo ano pokulimbikitsani chilimbikitso chimene Mulungu adalankhula ndi Yoswa, makamaka kuti Mose wachoka pakati pawo. Padatuluka mawu kuchokera kwa Mulungu akuti, ndipo atafa Mose mtumiki wa Yehova, Yehova anati kwa Yoswa mwana wa Nuni mnyamata wa Mose, Mose mtumiki wanga wafa, tauka tsono nuwoloke Yorodani uyu, iwe ndi anthu awa, kulowa mdziko ndili nkuwapatsa iwo mu Israeli. Tiyeni pa verse 5. Palibe munthu adzatha kuyima pamaso pako masiku onse a moyo wako. Monga ndinakhala ndi Mose, momwemonso ndidzakhala ndiwe. Sindidzakusowa, sindidzakusiya. Ndifuna tilimbikitsane ndi mawu awo pamene tikumaliza madzulo ano, mawu achilimbikitso. Mose wapita, mmenenso abale wathu achokera pakati pathu, ndizoona ndithu. Imfa sitingayithawe ayi. Malemba amatiuza kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chimaliziro. Kufa ndi chinthu chimene Mulungu adachika pa munthu wina aliyense. Mawa ndifeyo tatsala ife. Koma nkhani ndifuna tilimbikisane nayo pano pakuchoka kwa abale wathu ndi imene Mulungu akumuwulira Yoswa kunena kuti zoonadi mtumiki wanga wachoka. Tukamba za mtumikinso amene adachita ntchito yayikulu kwambiri kupulumutsa mtundu wa ana a Israeli, kutsogolera mchipululu kuti udzilowera kumalo aku Kanaani. Wachoka pakati pawo mwa imfa, akuti mmene nalili ndi Mose ndidzakhalanso ndiwe. Ndimafuna mudziwenso ichi okondedwa madzulo ano, kuti mmene Mulungu akhalire ndi abale athu amene lero achoka pakati pathu, ndi mmenenso akhalire ndi ifeyo. Ndikupemphera kuti Mulungu asakusoweni, Mulungu asakusiyeni, Mulungu asatisiye ngati dziko. Atithandize Mulungu dziko lathuli pamene tikudusa nyengo ngati iyi. Mawu akupitirabe kulimbikitsa akunena kuti verse 6, khala wamphamvu nulimbike mtima, ndipo nulimbike mtima pakuti udzagawira anthu awa
ndi dziko ili kale udzagawira anthu awa dziko likhale cholowa chawo ndipo limene ndinalumbirira makolo awo kuwapatsa. Verse 7, komatu khala wamphamvu nulimbike mtima. Mukhoza kudabwa kuti verse 6 verse 7 ili ndi mawu amenewa, khala wamphamvu ndi ulimbike mtima. Be courageous, be courageous. Akulankhula kawiri ndipo tikafika mu ndime ya nambala 9 akuti kodi sindinakulamulira iwe, khala wamphamvu nulimbike mtima, usaope kapena kutenga nkhawa, pakuti Yehova Mulungu wako ali ndiwe kulikonse umukako. Verse 9 ikutsindika kachitatu kubwerezetsa lamulo limene Mulungu akumpatsa Yoswa, khala wamphamvu. Ndimati tilekane madzulo ano pa mawu achilimbikitso apo ona liwu limeneli, khalani wamphamvu amayi ndi abambo mu nyengo ngati iyi. Mzimu wa Mulungu akupatseni mphamvu yakulimbikabe, yakugwirabe, kukakamirabe pa Ambuye Yesu Khristu, chifukwa ndiye chiyembekezo chathu. Khalani wamphamvu, limbikani mtima, mtima omwewo wathodwawo, mtima omwewo wavutikawo. Khalani wamphamvu, limbikani mtima. Mawu achiwiri akuti chani? Musaope, musadere nkhawa, kapena kutenga nkhawa, pakuti Yehova Mulungu wako ali ndiwe. Yehova Mulungu wathu ali ndife, ali ndinu abale anga okondedwa amene tikudusa nyengo izi ngati dziko. Ali ndife president, ali ndife amayi ndi abambo, ali ndife kubanja lina lililonse limene lakumana ndi zowawa izi. Tonse ngati amalawi amene tonse ndife okhuzidwa payekha chifukwa Atate awo ndi abale athu, ndi mzika za dziko linolo. Mawu a Mulungu akunena kuti tiye tilimbike mtima, tiye tiyang'ane kwa Ambuye, tiye tiyembekeze pa Ambuye. Yehova akhale m'busa wathu, Yehova akhale chilimbikiso chathu, Yehova akhale mphamvu yathu nthawi iyi. Tiye tiyang'ane kwa Ambuye, tiye tidalire Mulungu atipatse kulimbika mtima kuti tikhoza kuona chimene chatigwera pakati pathu ngati chotilimbikitsanso ife otsala, kuti liliponso tsiku likubwera monga mmene anzathu alawo agwerera. Palibe amalota ichi ngati dziko, palibe wina amayembekezera ngati dziko kuti zimene zichitika motere. Ayi, Ambuye amene akulimbikitsa pano kunena kuti tiye tikhale amphamvu, tiye tilimbike, tiye mitima yathu ikhalebe yolimba, kutanthauza kuti sitikulimba patokha ayi, sitingalimbe patokha ayi. Tikayima pa Ambuye tilimba, tikadalira pa Ambuye tilimba, tikayitanira pa Ambuye tilimba. Ndi pemphero langa madzulo ano kupembedzera wina aliyense waifa Malawi amene takhuzika mu nyengo yowawa ngati iyi, kuti Ambuye awalitse nkhope yake pa wina aliyense waife, kutipatsa chilimbikitso, atipatse kulimbika mtima kumene takumva pano Mulungu akulankhula kwa Yoswa ngati mtumiki wake. President akupatseni kulimbika mtima Mulungu. Tonse akubanja kumene tataya abale kwa Chilima kumene, kwa mama Chilima kumene, ngakhalenso kwa makolo, abale alongo, tonse amene tataya azibale wathu. Ambuye atipatse kulimbika mtima, popanda Ambuyeyo zona tilema tithodwa, koma tipeze kulimbika mwa Iyeyo, tipeze mphamvu mwa Iyeyo. Akuti khala wamphamvu, khala olimbika. Kodi sinakuwuza kuti khala wamphamvu? Tiye tikhale amphamvu a Malawi, tiye tiyang'ane kwa Mulungu wa Malawi, nkokhako kumene tikhoza kulira ndi chiyembekezo, tikhoza kuyang'ana kwa Iye ndi kudalira ndi kudikirira kuti mphamvu zathu zichokere kwa Iyeyo. Akulimbikitseni amayi ndi abambo, akupatseni mphamvu Mulungu ameneyu, apereke chitonthozo kupyolera mawu amenewa. Mtima wanu usavutike, chifukwa Ambuye akusonyeza kuti ali nafe, sana tisiye ayi. Akuti sindizakusiya, sindizakusowa. Tiye tilimbike mtima kuti Ambuye ali ndife. Nthawi ngati iyi Ambuye alipo, Ambuye ndi wopezeka, Ambuye ndiye thandizo lathu lopezekeratu, ndiye chilimbikiso chathu ngati dziko. Tiye tikweze maso athu kwa Iye, thandizo lathu lidzera kwa Iyeyo, ameneyo ndiye woyamba ndi wotsiriza wa chikhulupiriro chathu. Ifeyo ngati Malawi tiye tiyang'ane pa Iyeyo, ndiye thandizo lathu limene lolo. Ndifuna tipemphere tsono madzulo ano, mu nthawi ngati Mulungu akhale thandizo lathu. Tipemphere limodzi. Atate Mulungu wamphamvu, Mulungu wamkulu, amene munalenga munthu chifaniziro chanu, amene munatipatula ifeyo kukhala Malawi, amene munatipatula ifeyo kukhala anthu olengedwa ndi manja anu. Lerotu zona mitima yathu ndi yothodwa ndi yolema. Lerotu dziko lathu ngati Malawi
lathodwa, lalema. Zoonadi mitima yathu ndi owawa ngati mmene idawawira mitima yophunzira awa. Adamva kuwawa, adakhumudwa. Lero tamva mawu amene mudawalankhula inuyo kuti mitima yanu isavutike. Mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Mutithandiza Ambuye kukhulupirira inuyo mu nthawi ngati, kudalira inuyo mu nthawi, kuyembekezera chiyembekezo chodala mwa inuyo Khristu Yesu. Tikuyikiza mabanja, abale ndi alongo amene ataya okondedwa awo. Tikuyikiza ngakhalenso mtsogoleri wathu wa dziko lino amene ndi mtsogoleri amene anali ndiwo mthangatira ntchito yake poyendesa dziko lino. Atonthozedwe ndinu Mulungu. Litonthozedwe banja lililonse limene lataya abale ndi alongo awa. Mutikute ngati Malawi ndi mphamvu yanu ya Mzimu Woyera. Mutonthoze mitima yathu yolema ndi yothodwa. Tilimbike mtima ndi kuyang'ana pa inu kuti inu mupita kutilimbikitsa, pakuti mwalonjeza kusatisiya kusatisowa. Tithandizeni Ambuye ngati Malawi. Thandizo lathu ndi inuyo, mphamvu yathu ndi inuyo, ndipo tikuyitanira pa inu kuti mu nthawi ngati amene sanakudziweni akudziweni inu Yesu. Mu nthawi ngati tikonzeke, ndipo kukonzeka kumeneko ndiko kubwera kwa inu Yesu, kulapa machimo athu, kuvomereza mphulupulu zathu. Ndikupemphera madzulo ano kuti aliyense amene watha kumva mawu awo, ni nthawi yabwino okondedwa, kuti mukhoza kupereka mtima wanu kwa Yesu. Nthawi ngati idzabwera mosisimusa motere, mayitanidwe awo adzabwera mosisimusa motere, koma nkhani ndiona kuti kodi mwakonzeka bwanji. Okondedwa paliponse mukumva mawu awo, ndikupempheni madzulo ano ngati pali chinthu chimodzi mukhoza kuchita, ndikusanthula moyo wanuwo. Kodi Yesu ndi mbuye wanu ndi mpulumutsi wanu? Kodi Yesu muli naye pa ubale wabwino? Chifukwa ulendowu nkotheka kuchoka pa dziko pano nthawi ina iliyonse. Odala amene akhulupirira nayembekezera kunyamuka ndi kupita kuja kumene akatikonzera malo. Mulemekezeke Mulungu chifukwa cha miyoyo yambiri imene ulendowu utithandiza kukhala wokonzeka. Muthandiza amayi awo, abambo awo, anyamata, msungwanawo kupanga chisankho chabwino chokuvomereza inu Yesu kuyamba ndi mpulumutsi wawo, kuti pakutero ayende chikonzekere chifukwa apereka moyo wawo m'dzanja lanu. Ndi mwa inu tipeza chiyembekezo, mwa inu timapeza mpumulo, mwa inu timapeza mphamvu. Mudalitseni Malawi wathu, mfungatireni Malawi wathu, ndipo ulemerero wanu utiphimbe kutipatsa mphamvu mu nyengo ngati iyi. Tikuthokozani chifukwa cha lonjezano la kusatisiya kusatisowa. Mulandire ulemu ndi ulemerero, ndipo tikuti zikomo chifukwa choti ndinu Mulungu wokhulupirika wachikhalire, amene muli yemweyo dzulo, lero ndi ku nthawi zonse. Ndipo kwa inu kukhale ulemu ndi ulemerero ndi matamando. Mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu tapemphera. Amen. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi usiku umene Mulungu akufungatireni. Zikomo kwambiri. Munali ndine Bishop Kingsley Ntwana kuchokera ku utumiki uja wa Revival Life Ministries International konkuno ku Blantyre Church kumene ndimatumikira, komanso ndine Bishop wa Apashire Diocese ya Revival Life Ministries International kunoko ku chigawo cha Apashire. Ambuye akudalitseni chifukwa chokhala pamenepo ndi kumva mawu amenewa. Amen.